Já, heyrðu, það var svona endinn á þessu þætti sinni Egil sem að dettur inn í þetta marathon. Já. Ég held að við byrjaði bara á réttum tíma, var kannski 7 mínútur. Sem að? Við byrjuðum 7 mínútum of seint. Já. Það er seinkunni sem hefur orðið á 30 klukkutíma ferð. Já. Það telst nú ekki... Þetta er eina skekkjumarka. Skekkjumarka. Ég var og með... verður örugglega fyrirgefið öllum sem til okkar heyr og okkur sjá. Já, ég var með helgispjallið hérna í gærmorgun. Já. Ég held að við byrjaði bara á slaginu þar. Já. Og þetta er einu þættinni sem að hafa komið inn í þessa umræðu sem að... Svo náttúrulega við líka búið að standa í ýmsu eins og með helgispjalli í gærkvöldi það sem var datt út og svona. Já, að Hilmi Snær afboða sig bara á síðustu stundu núna og það er reddast sko það er hérna bara mikill kraftur í húsinu. Herðu, en við tölum stundum pólitíkina svona í lokinni, hefur nokkuð verið að gera það? Nei, við slúttum þessu, en það er hérna við ætlum að... Það er enda fínt hérna sko. Hæ? Í áðan. Það er mjög fínt spjall. Mjög fínt sko. Já, mjög gott. Við ætlum að vera hérna, það er dagskrá hérna framundan, bara merkileg umræða sem er hérna í klukkan hérna 6 í dag kannski verður hann í hérna klukkutíma, þannig að við endum með því að verða 1,5 sólarhring, þá kemur Krummi Björgvins, ætlar að koma, ég held að hann ætlar að koma með gítarinn og bara en síðan áður en því kemur, þá kemur Anna Hildur Hildibrandsdóttir, Ardís Bergsdóttir og Arnar Sigurðsson og þau ætla að ræða hörnum fyrir innflytjendur og ýmislegt fleira og áður en því kemur þá koma hjón hingað, við vorum með systkin í gær, þá kemur Sigurður Gylfi Magnússon sem er sagnfræðingur og prófessor og Tinna Laufey Ásgeirsdóttir sem er hagfræðingur og prófessor, þau ætla að koma hérna og spjalla við Oddnýju og áður en því kemur, þá kemur Harpa Bjarkadóttir sem ætlar að tala fiskeldi í Eyjafirði en áður en því kemur, þá kemur ég veit ekki alveg hvað svona dagskrárliður það er hann kemur hann að Brynjar Karl sögufrægur sem er búinn að ná sínu nokkurn veginn fram yfir einhver leyti, hann ætlar að koma og tala við okkur okkur? Nei, ég fekk hann til að taka svona hálfleiksræðu eins og við varum núna orðin svona svolítið þreytt lið og ættum svona eftir hérna loka metrana þannig að við fengjum svona hvatningu frá þjálfara. Það ætlum við að gera hérna eftir smá auglýsingar og þannig að það er sem sagt að erindi okkar í þessum þætti er þá síðan Egils eru búnir, ég myndi segja það. Herðu, takk fyrir í dag, við þakkum öllum gestum sem hafa ekki hingað komið. Ég segi alltaf hérna í lok svona Egils hvet fólk til þess að hérna gerast áskrifundur og það er fullt til þess að gera það. Við erum að safna áskrifundum til þess að bjarga samstöðunni og tryggja henni gott framhaldslíf. Það eru margir sem hafa verið að skrá sig, líka þeir sem eru áskrifundur hafa verið að senda með skilaboðum að vilja hækka áskriftina og alls konar. Hvernig getur þess að gera það? Ég er líka benda á sem að ég held að ég verð að svara einhverjum fyrirspurn áðan inn á samstöðun.is. Þar var kona sem var að velta fyrir sér hvernig mætti auglýsa hérna. Ef að þú ert með eitthvað rekstur eða eitthvað fyrirtæki, þá er ég alveg viss að við getum boðið þér upp á hérna gott verð fyrir kröftverauglýsingar. Við vorum með mælingu fyrir árið síðan og ég held að það hefur líklega bara batnað. Þá var það 12% landsmanna sem að sáu eða heyrðu þætti samstöðunar þá vikuna og það er bara ansi góður hópur og við birtum auglýsingarnar okkar svona 3 sinnum á dag og allan vikuna og í heila mánuð og þá safnast þetta alveg örugglega upp og verðið sem að fólki stendur til boða eða fyrirtækjum er ekki það hátt, þannig að ég held að þessi góður kostur fyrir fyrirtækin en á sama tíma þá eru þau raunverulega að leggja til afl inn í samstöðuna svo hún geti haldið áfram að vaxa og dafna. Pæliði því á meðan að við hlustum aðeins á auglýsingar og svo ætlum við að fá hálfleiksræðu í maraþoninu eftir augnablik.